Hello everyone. Kamno, chait bha phi? Dewar pyrkhat a chait bit phi. Tæ dang ne nga poi ya chani thaw khait pathi ya kattæ poi ya. Tæ khait pathi khait pathi pyrkhat o e shoot ka wi ka vlogs yoh pynyoo ya phi. Kamno mo kattæ khait pathi, dang bun pathi mo, dang sun pathi mo. Tæ yoo phi atæ ni pathi o, tu pathi o, kattæ tæ rop sun hi pathi yong nga. Atæ tæ dewar pyrkhat tip ni video tip ñiaw suk phi kai ki, camera la biang ra mo. Kattæ le tæ me em ba phi u support ya nga. Tæ dewar pyrkhat chisien ne chisien dang poi cha katæ ka thaw man ju dewar pyrkhat, yow suk phi, yow suk bait phi khadih khaduk tæ, yow suk phi khadang khadih khaduk tæ, please subscribe and like mo kani ka vlog nga. Ton tæ, toi wan. Choi sen. Khublei chibun phi.